Bom dia minis bom dia Kel vídeo di oji men fazel pa kes homis ki ka ta poi foto di ses mudjer na ses facebook pamodi vida del ku se mudjer é privadu sim pamodi vida del ku se mudjer é privadu mas bu ta entra ses facebook bu ta atxa foto di ses mai foto di ses pai foto di ses irmon foto di ses irmans foto di ses fidjus fotu di ses famílias, es ta ba féria, es ta faze fotu ku amigus, amigas, kunhisidus, es ta poi, es ta poi fotu di ses karu, es ta poi fotu di ses kaza, mas fotu di ses mudjer es ka ta poi, pamodi vida di es ku ses mudjer é privadu, vida di es ku ses mudjer é privadu, nhos intende? Ami di Sisília nada N ka ntende. Tudu kes otus ki es ta poi fotu é ka privadu, sô di se mudjer ki é privadu ki es ka ta poi fotu. Nhos arete, nhos arete! Pamodi minis, nhos fla ma mi Telvina Lopes ki fla, fijon ten tosinhu. Fijon ten tosinhu! Si bu ka sa ta atxa tosinhu, korkoti fijon, pamodi tosinhu sta la na meiu o la na fundu, mas tosinhu sta la. Pa un bon entendedor, meia palavra basta. Fijon ten tosinhu, nhos fla ma é mi ki fla. Bon, dja N bai, N ka kre gera. Ken ki ben koba nbaxu vídiu, N ta panha, N ta blokia. Más nada. Nhos fika dretu, divagar na mundu, mas ma fijon ten tosinhu, goma ten. Nhos fla ma é mi ki fla.